En el ejercicio 13 se nos pide derivar funciones compuestas. Para esto vamos a utilizar la regla de la cadena que ya he explicado en el video de reglas de derivación y propiedades. Derivar esta función consiste en identificar a la función que contiene a las demás funciones. En este caso, la función que abarca todo es este exponente, ¿sí? La función polinómica sería. Por lo tanto, voy a derivar como si esto fuera una función polinómica primero, comportándose todo lo que está entre paréntesis como si fuera x. Voy a tener el exponente baja multiplicando a la base, que sería 3, por la base como está, x, 7x menos 8, y al exponente le voy a restar 1, menos 3 menos 1 sería menos 4. Ahí lo que he hecho es derivar solamente esto. Entonces ahora voy a entrar un poco más dentro de la función y lo que tengo es una función polinómica que es 7x más 8. Ahora voy a derivar esa función, voy a derivar cada término, es una resta, donde la derivada del primer término es 7 y la del segundo término es 0, por lo tanto no va. Y ahí, como ya no tengo más funciones dentro, ahí termina esta derivada. La función que abarca todo aquí es la función cociente. Dentro de la función cociente, en el numerador tengo una función polinómica y en el denominador tengo una función raíz cuadrada que dentro de sí tiene una función polinómica. Vamos a aplicar la regla del cociente. Derivo el numerador, me da 1, por el denominador como está, que es raíz de 2x menos 5, menos el numerador como está, por la derivada del denominador. Para derivar el denominador voy a tener en cuenta primero la función que abarca todo, que es la raíz, y luego lo que contiene dentro de la raíz, es decir, el radicando. Vamos a derivar primero 1 sobre 2 por la raíz de 2x menos 5. Aquí acabamos de derivar la raíz cuadrada por regla de derivación. Y vamos a derivar ahora lo que está dentro de la raíz cuadrada, lo que tengo en el radicando, que es 2x menos 5. La derivada de 2x menos 5 es 2. Perfecto. Ahí he derivado todo el denominador, todo esto sobre el denominador, que es raíz de 2x menos 5 elevado al cuadrado. En el apartado C tenemos la raíz cuarta de una función polinómica de grado 2. Primero vamos a derivar la función que abarca todo, que es la función raíz cuarta. Esto es, por regla de derivación, 1 sobre 4 por la raíz cuarta de lo que tenga dentro de la raíz, que en este caso es x al cuadrado más 3x más 2, elevado a la 4 menos 1, que sería 3. Bien, ahí hemos derivado solamente la raíz. Ahora vamos a multiplicar por la derivada del radicando, que sería derivar término por término. La derivada de x al cuadrado es 2x, la derivada de 3x es 3 y la derivada de 2 es 0, por lo tanto queda ahí. Aquí tenemos para derivar la función coseno de 2x a la séptima más 4. La función que abarca todo es el coseno, por lo tanto es lo primero que hay que derivar. La derivada del coseno por regla de derivación es menos seno del argumento que tenga, que en este caso es 2x a la séptima más 4, por la derivada de lo que tenga en el argumento del coseno, que es una función polinómica, una suma. Por lo tanto voy a derivar término por término. La derivada de 2x a la séptima sería 2 por 7, 14x a la 7 menos 1, que es 6. Más la derivada de 4, que como es una constante, es 0. Por lo tanto, ahí termina la derivada. Para derivar una función exponencial, vamos a utilizar la regla de e a la x. Cuando derivo e elevado a una función, queda e elevado a lo mismo, pero como en el exponente tengo una función,
voy a derivar ahora la función, que es una función polinómica, una resta, donde la derivada de 3x es 3 y la derivada de menos 9 es 0, por lo tanto me queda de esa manera. Aquí tenemos una función que es un producto de dos funciones, por lo tanto para derivarlo vamos a utilizar la regla del producto, que consiste en derivar el primer factor, que en este caso es x a la cuarta, la derivada de x a la cuarta es 4x al cubo, por el segundo factor como está, que es e a la 3x menos 1, más el primer factor como está, que sería x a la cuarta, por la derivada del segundo factor, que es una función compuesta, por lo tanto voy a aplicar regla de la cadena. Primero voy a derivar la función exponencial, que la derivada es la misma, por la derivada del exponente, que en este caso es 3x menos 1, la derivada es 3. Y por último tengo también una función compuesta, que es el logaritmo de un cociente de dos funciones. Por lo tanto voy a primero identificar la función que abarca todo, que en este caso es el logaritmo, y la voy a derivar. Aplicando regla de la cadena, que la derivada del logaritmo es 1 sobre el argumento. En este caso el argumento es todo este cociente, entonces es 1 sobre 2x más 1 sobre x más 2. Por ahora la derivada de lo que tengo dentro de la función que ya he derivado, que es un cociente. Entonces voy a derivar este cociente, la derivada del numerador, que es de 2x más 1 es 2, por el denominador como está, menos el numerador como está, por la derivada del denominador, que es 1. Todo sobre el denominador elevado al cuadrado.